bài tên là hàng thòn tôi bây giờ bộ môn hay dân trâu vô client như này cho nhiều màn lại này cho nhiều màn làm bài ấy cứ làm bài ơi computer client như này việc khai chia sẻ magic bằng domain controller này karena việc khai chia sẻ magic domain controller mình này thà domain controller như này anh phải cả đục chrome anh phải cả bằng rồi bắt đầu cầm thì rồi computer client này karena việc tên cho domain đấy việc nơi chụp group thông đa này này về chụp group thông đa mình này thà domain controller như xin mail như này mình này phải cả đục chrome về mà này nhé đâm bây cho nhưng mà từ tìm mua dân trâu set IP address rồi vì này nhé hiện tại đâm bây set IP address viết cứ dùng cho mà sẽ làm lừa my network này dùng tiền property đâm mới dùng tiền chain adapter right click on local connection dùng tiền property hay IP bây giờ proคือ IP version form ហើយយើងកំណត់វាមកហើយយកពាក្យថា use the following IP address គឺសម្រាប់កំណត់ដោយដៃបើយើងយកឲ្យលើនេះ obtain នេះមានន័យថាវាទទួល automatic ណាយកនេះមកហើយយើងកំណត់មក192 168ចុចដកនេះជា net ID សម្រាប់ net ID យើងដាក់ដូចគ្នាកន្លែងនេះណាតែមក IP address ខាងក្រោយដាក់មកក៏បានដែរថាខ្ញុំដាក់ចាប់ពី20ដែរកន្លែងនេះណាហើយមួយទៀតគឺយើងត្រូវដាក់ DNS ឲ្យវាផងទៅពេលឲ្យខ្លាយអិនផ្សេងយើងដាក់ខុសតែកតុយបន្តិចខុសតុយបាទចុច1ដាក់ឲ្យមួយទៅអាហ្នឹងវានៅក្នុងនេះសប្តាហ៍មួយហ្នឹងហើយអាក្រោយចំនួនតួលេខវាតើមកយើងដើម្បីចុចចំណែនគឺយើងចុចមកស្ដាប់នៅលើកុំព្យូទ័រយកពាក្យ property តើមកយកពាក្យ advanced setting ហើយកន្លែង computer name យើងនេះយើងយកពាក្យ change ហើយកន្លែងនេះគឺយើងបើយើងអាលើនេះវាជាអីគេវាជា work group ទេនេះលំដល់ជា work group ប៉ុន្តែយើងត្រូវយកជា domain ហើយយើងដាក់ domain name យើងកន្លែងនេះណា domain name របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំឈ្មោះមករាបាទ .com.kh តែមកយក OK មកហើយកន្លែងនេះវាឲ្យដាក់ username ហើយនិង password នេះគឺយើងត្រូវដាក់ username ហើយនិង password របស់ machine PC យើងរបស់ user កន្លែងនេះ user machine PC ខ្ញុំគឺអីគេ administrator តែមក password របស់វាហើយយកពេញអូខេមកកាលណាវាបានសម្រេចវាចេញទៅពាក្យ welcome កាលណាអញ្ចឹងមានន័យថាយើងការចុច domain របស់យើងបានហើយហ្នឹងហើយយ៉ាងមកគឺពុក close មកគឺកន្លែងនេះគឺវាតម្រូវយើង restart set កន្លែងនេះមានន័យថាការចុច domain របស់យើងបានចប់